inútiles. Los peluches. No. ¡Ya vuelven acá! Ahora sí, podemos ir a los titulares. Luego ahora podemos seguir y vayamos a los titulares. ¡Nice! ¡No, Gastón! ¡El titular no! Gastón va a hacer su nota corriendo. ¡Corre, Gastón! ¡Viene el Ignacio para ti! Fan número 1 vuelve a molestar al show. ¡Corre a subir! Y Diego hará su nota. Esto me está pareciendo como el osito. Esto me parece muy repetitivo, como cuando el osito te dice: haré por la gloria y por toda la gloria de vosotros. ¡Yeah! Espero que la violencia no siga con Ignacio, con Gastón. Veamos a los cabros. Felipe es un perro, le gusta explorar y ese le gusta porque es un cachorrito, porque Felipe es un cachorrito. El fan número 1 aparece. Ya sé que hay muchas maravillas que explorar. Un día que iba explorando, me encontré unas más maravillas que ven más. Un día iba explorando, no podía aguantar más. Te tienes que levantar. Te tienes que levantar. Te tienes que levantar. Martín se quedó dormido y no tenía qué hacer. Esperen a las reglas. Bueno, el ganador de los cazadores de insectos y animales fue Babylandia. Ahora vayamos a la nota de. Ahora vayamos a la nota de Diego y a la nota de Diego. Bueno, antes de que yo siga con mi camita rica. Diego está opinando algo. ¿Qué opinas? Después su nota. ¿Qué está pasando? Soy la cabra sufridora. Ok, soy un dinosaurio. ¿Qué importa? Es algo estúpido. Pero ven, vuelven acá. Iré en su inventario. Tráetelo, Martín. Pero no la hemos visto hace varios días. Visita la pinche tumba de la cabra sufrida por el reproductor. Ya estoy esperando mi pinche nota para Diego. Y hoy tenemos un invitado especial que va a ayudar en esta muerte de alguien. ¿Quién nos dices? Siento que tú capturaste al Gastón y lo mataste en la... ¿Ignacio? Sí. ¿Y qué nos dices al respecto, señor Don Florindo? Señor Ignazón. No importa que... Acércate a la cámara. Es divertido jugar con la cámara de seguridad. Nunca me había divertido tanto. Espero que siga esta diversión. La muerte de la cabra sufridora. ¿Qué opinas? ¿Opinas? Programa, ¿qué opinas? Opinas. Se puede ir, señor, pero puede quedarse conmigo acá solamente bailando cumbia. Oh, qué increíble cumbia. La voy a poner en mi libro. ¿Este señor baila cumbia?
vayamos a la nota de Gastón. Oh, sí. Nota de Gastón. La nota de Gastón está en la puerta. La nota de Gastón. No quiere salir. Está enojado. No quiere jugar. Oh, Gastón está enojado. Está en programas. Oh, se cerró. Bueno, gracias por Ignacio por ayudar. Señor, como usted está ayudando al programa, le voy a hacer que sea el jefe por una semana. Yo le voy a ir a tomar un cafecito. ¿Qué cafecito? Diga algo. Señor, ahora, por favor, y no, el Gastón Vamos a buscar la nota de la muerte. la muerte, De entonces, la cabra sufrió. Caso Fríos, Cabra sufrió. Caso Sí, listo, ya quiero tomar mi cafecito. Ahora puedes quedarte bailando cumbia como siempre. Va a ser un poco triste esta despedida. Domingo. Vamos, Ignacio. Señor. ¡Oye, señor! ¡Caminen! ¡No te quedes! ¡Oye, camina! Está la muerte acá de la cabra sufridora. No sé por qué es un fantasma. ¡Hola! ¡Soy un pinche fantasma! Sí, ya valió. Ya valió. ¡Ah! La muerte. Estamos en una micro con un acompañante. Soy la Andrea. ¿O me pueden decir que Andrea? Estamos con Diego. Saluda. Soy Diego. Di tu nota de la micro. En la micro que estamos. Mira, la micro puede ser muy emocionante, ¿sabías? Puede haber millones de personas, pero no importa que 20 puntos. Y también puede ser muchas personas. Muchas personas. Como esa persona que está ahí. Este tiene su motivo y sus explicaciones. ¿Qué nos explica sobre tu nota? Creo que yo no he leído muy bien su nota, sí, pero vamos a ayudar. Dinos, Diego, ¿qué quieres ahora? No, pero usted que no son los micros. O los autobús. Los que tienen muchas personas. Explíqueme, por favor. Ya, porque ahora está la ¿Micro para qué sirven? Relleno. Haremos alguien sobrevivir la muerte mía de los osos peludos. Con pelos en los... Ay, yo qué sé. No. Uy, me maté. Morí una vez. Hola. ¡Ah! ¡Ayuda! ¡Es oso! ¡Es vida! ¡Corran! Nota sal de oso voz. Diego de las notas también. Cállate. Estamos acá para presentar a alguien presentando personas nuevas. Presentando. ¿Cómo estás, Ignacio? Hola, saluden en la cámara. Estamos acá, un videito. Martín es influencer. Hola, ¿cómo estás? Bien, ¿y tú cómo estás? Soy un oso, bueno, títere. ¿Cómo estás? Bien. ¿Y tú cómo te llamas? Sofía ¿Cómo te se llamas? llama. Ok, se llama Sofía. Increíble. Ahora, Ya, estamos. oh, y esta fue mi... Oh, disculpa. Conocimos a alguien llamado Sofía. Una verga. ¿Qué quieres, señora? Sofía. Bueno, Sofía. nos despedimos de la nota Osal. Soy el oso y el comandante oso. Bueno, después de esa explosión, Baby murió y... No puede ser. ¿Vas a ir al cementerio conmigo antes de...? ¿Qué prefieres? ¿Ir al cementerio o que te mate? Ir al cementerio que te mate. Ir al cementerio que te mate. Cementerio. Vayamos todos. Ositos Teddy, Diego, van. Vayamos. Ven. ¿Dónde vamos a fuera? A un cementerio de la persona muerta que acaba de morir. Y Osito Teddy, soy el increíble. Le quería informar, la muerte
querido, cabra sufridora. Ya no va a aparecer nunca más. Pero contratamos a su hermano, ¿qué va a hacer? El oso Teddy, espera, el oso Teddy. ¡Oh, sí! Llegó. Ok, estamos en el basurero. Bueno, pongamos esa música de Teddy porque nos gustó. Chic, chic. Super Teddy, no nos quedamos, somos los Teddy. Somos rockeros, somos los Teddy. Somos rockeros, somos los Teddy. Somos los rockeros Teddy. Somos los rockeros Teddy. Y el Ignacio toca los tambores, los tambores, los tambores.